Chers amis télé spirituels, que les bénédictions soient. Merci de prendre le rendez-vous de votre émission Vivre mieux. Cette émission est diffusée tous les dimanches à 21h sur TVC. C'est une émission des conseils spirituels, une émission de la promotion des valeurs endogènes positives, une émission de l'astrologie. On m'appelle Dameu Kotchedi Rabitan, visionnaire astrologue. Je tiens à vous remercier tout un chacun de vous qui avez fait le déplacement le jeudi 14 pour le lavement des pieds. Le lavement des pieds, vous devez savoir que c'est un rituel de protection, un rituel qui éloigne de vous les mauvais esprits, un rituel qui vous garantit la marche avec vos deux pieds. Parce que vous devez savoir, avoir des pieds suspendus, avoir des pieds en fracture, avoir des pieds paralysés, c'est souvent difficile pour l'homme d'atteindre ses objectifs. Et pour que cela n'arrive pas, je crois que tout un chacun de vous, vous avez compris, vous étiez des centaines, des milliers même de personnes à faire le déplacement vers le temple des grandes victoires le jeudi 14 pour faire ce lavement des pieds et le même jour à Bohicon, à la maison des jeunes de Bohicon. Nous tenons à vous remercier parce que nous avons besoin de vous, vous avez besoin de nous et pour cela, il faut que nos deux pieds soient toujours en forme. Après ça, le samedi 16 avril, comme promis, nous étions à la place des fêtes de Romero. La place des fêtes de Romero, c'est bel et bien à Bohicon. Et nous tenons à remercier la population du Zou, des Collines et du Couffo, vous qui avez fait le déplacement même de Pobè, de Kétou, et de Glazoué, de Savalou, nous tenons à vous remercier infiniment pour votre soutien, pour avoir assisté à cette grande soirée qui était une soirée spirituelle au cours de laquelle il y avait plusieurs recettes qui ont été données par des spiritualistes. Nous tenons à remercier tous ces spiritualistes qui ont répondu présent à notre appel. Nous remercions tous les artistes de Bohicon et Abomey qui ont répondu également à notre appel et nous vous disons tout simplement que les bénédictions soient. Vous nous avez prouvé une fois de plus que l'amour du prochain, c'est tout un chacun de nous qui devons le partager, car nous avons fêté nos 10 ans de vie spirituelle et nous avons pensé quand même qu'il faut qu'on organise une soirée de remerciement à la population des départements du Zou, des Collines, du Couffo et du Mono. Et nous avons compris qu'on n'a pas fait fausse route parce que vous étiez des milliers à assister à cette grande soirée qui a eu lieu à la place des fêtes de Romero. Ce n'est pas fini. Vous qui êtes dans le nord, vous vous demandez : est-ce que Rabitan pense à nous ? Est-ce que Rabitan sera avec vous ? Je vous promets que nous serons avec vous le 1er mai. Le dimanche 1er mai, nous serons dans la salle du centre de l'alphabétisation de Parakou. Le centre de l'alphabétisation de Parakou est en face du stade de Parakou. Et là aura lieu également la grande soirée spirituelle au cours de laquelle vous allez découvrir beaucoup de recettes spirituelles, vous qui êtes dans le nord. Vous qui êtes dans le nord, je vous invite, vous êtes à Natitingou, vous êtes à Malanville, vous êtes n'importe où, je vous demande de faire le déplacement. Ne pensez pas que nous allons pouvoir faire tout le nord, mais nous avons choisi Parakou, qui sera quand même notre lieu de rassemblement pour vous remercier d'avoir accepté ce que nous appelons aujourd'hui l'astrologie béninoise. Parce que c'est grâce à l'astrologie béninoise que vous savez les interdits, vous savez vos paroles sacrées, vous connaissez votre heure de prière, vous connaissez également plusieurs choses qui vous concernent selon votre signe astrologique. Donc, nous vous demandons de prendre le rendez-vous le 1er mai dans la salle de l'alphabétisation qui est en face du stade de Parakou. L'entrée, c'est toujours la même chose, la même formule comme à Cotonou, à Bohicon, et ça serait ainsi à Parakou. L'entrée, c'est à 500 francs. Quand vous donnez 500 francs, on vous remet une brochure. Sur cette brochure, vous allez découvrir 10 bonnes recettes, des recettes de protection, des recettes de chance, des recettes dont vous avez besoin pour vivre mieux. Et nous avons aussi des hommes spirituels qui seront là. Nous avons des spiritualistes qui seront là. Nous aurons 10 spiritualistes qui vont vous donner aussi de très bonnes recettes qui vont vous permettre de vivre mieux. Donc, commencez déjà par vous préparer, vous qui êtes dans le Nord, et sachez que c'est un dimanche à partir de 17h17, nous allons faire notre entrée dans la grande salle du centre de l'alphabétisation de Parakou. Mis à part ça, chers amis, les deux produits que nous avons mis à votre disposition, qui sont les produits de protection et les produits de chance que vous avez achetés sur place à Cotonou, d'autres ont pu acheter ça à Bohicon. Nous tenons à dire à ceux qui n'ont pas pu faire le déplacement que ça serait disponible bientôt dans les boutiques Océan. Et quand je dis bientôt, ça serait à partir du 25. À partir du 25 avril, les deux ingrédients qui vous permettent de faire le rituel de protection qui vous garantit 10 ans de vie seront disponibles dans les boutiques Océan qui sont dans le sud. Uniquement dans les boutiques Océan qui sont dans le sud. Je vais parler de Porto-Novo, je vais parler de Cotonou, Ouidah, Lokossa, Azovè, Bohicon et Glazoué. Donc, désormais, vous devez savoir que déjà à partir du 25 avril, ces ingrédients seront disponibles à ce niveau. Mais ceux qui sont à Parakou, ce n'est que sur le lieu de la grande soirée que nous allons organiser le 1er mai que vous allez pouvoir retrouver ces deux ingrédients qui vous permettent de faire la protection de 10 ans. 10 ans de protection pour que aucun malheur ne puisse vous atteindre. Et nous tenons aussi à vous dire que, à part cela, les ingrédients pour la chance aussi seront disponibles à partir du 25 dans les boutiques Océan. Leur prix, en temps normal, si nous devons tenir compte des réalités, on ne peut pas maintenir le même prix que le prix que nous avons fait au niveau des rencontres. Le prix que nous avons fait à Cotonou, au Hall des Arts, le prix que nous avons fait à Bohicon et le prix qu'on fera à Parakou, ça ne devait pas être au même prix. Mais nous avons pensé quand même que vous avez le droit de bénéficier aussi de la protection. Vous avez le droit d'attirer aussi la chance vers vous, vous qui n'avez pas pu faire le déplacement. Or, vous avez plusieurs fois fait ce programme. Donc, désormais, sachez qu'à partir du 25, ça serait disponible dans les boutiques Océan pour pouvoir vous permettre de vous protéger et de vous attirer également de très bonnes vibrations. Nous allons vous présenter trois produits. Le premier, c'est un parfum. Nous appelons ça le parfum Jupiter. Le parfum Jupiter, c'est un parfum qui se vend dans les boutiques Océan au prix de 3000 francs. Ce parfum est conseillé à qui ? Est conseillé aux Poissons, aux Cancers et aux Scorpions. Poissons, Cancer, Scorpion, parce que la planète Jupiter est actuellement dans le signe Poisson et va y rester jusqu'au 20 décembre. Mais si la planète Jupiter est là, dans votre signe, comment en profiter, vous qui êtes du signe Poisson ? Et comment en profiter, vous qui êtes les associés du signe Poisson, Cancer et Scorpion ? Utilisez ce parfum tous les jeudis matins. Ce parfum est à 3000 francs, ça vous donne la chance. C'est la planète de la chance, la planète de la réussite, la planète de l'évolution. Cette planète-là s'appelle la planète Jupiter. Et voilà son parfum, on appelle ça le parfum Jupiter. C'est disponible dans les boutiques Océan au prix de 3000 francs. Nous avons une bague qu'on appelle BRS. BRS, bague richesse de Salomon. La bague richesse de Salomon, c'est une bague qu'on porte à n'importe quel doigt de la main droite. Ça augmente votre charisme. Ça augmente votre recette financière. Ça permet à ce que vous n'ayez plus de gaspillage d'argent, que vous n'ayez pas de dispersion d'argent, que vous ne soyez pas escroqué, que vous ne soyez pas arnaqué par des arnaqueurs. Vous avez besoin de cette bague qu'on appelle BRS, bague richesse de Salomon. La bague richesse de Salomon, vous allez dans les boutiques Océan, vous faites la commande. C'est à 22 200. Dans n'importe quelle boutique Océan, quand vous allez là-bas, vous déposez les 22 200, vous laissez votre numéro de téléphone et cette bague, dès qu'elle est prête, on vous appelle et vous venez la chercher. C'est une bague qui fonctionne pendant 17 ans. Pendant 17 ans, vous n'aurez plus de problèmes d'argent, vous n'aurez plus de problèmes de manque d'argent, vous n'aurez plus de problèmes de mévente ou bien de manque de clientèle. En tant que commerçant, en tant que même homme d'affaires, vos affaires vont pouvoir fonctionner normalement. Voilà cette bague, on appelle ça bague richesse de Salomon qui est disponible à 22 200 francs sur commande. Nous avons une autre bague, elle, on l'appelle la bague protection de David, BPD. Bague protection de David, cette bague est vendue à combien ? À 21 100 francs. C'est une bague qui vous garantit la protection spirituelle pendant 21 ans. Allez acheter cette bague, commandez cette bague dans n'importe quelle boutique Océan avec 21 100 francs. vous serez livrés et ça vous garantit la protection contre toute attaque satanique, sorcellerie, envoûtement, mari de nuit, femme de nuit, tout ce qui peut vous empêcher d'évoluer pour mieux vivre. Vous avez besoin de cette bague qu'on appelle bague protection de David, BPD. Merci à tout un chacun de vous. Que les bénédictions soient. Pour tout renseignement, appelez-nous au 94 46 15 75, 96 44 90 89. Je vous remercie. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n, mǐ dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn. Bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. Mi ná tunwun ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ ɔ́, é nɔ dín ɖo dimanche lɛ́ɛ bǐ bɛ́ sín gan 9 mɛ ɖo TVC jí. Mǐ dó gbe nú mi. Bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔwiwa élɔ́ étɛ́ jí mǐ nɔ ɖɔ xó ɖó? Mǐ nɔ ɖɔ xó ɖó du ɖokpó ɖokpó jí. Nɛ̌ du ɖokpó ɖokpó ná nɔ mɔ fífá ná tín ɖo gbɛzán tɔn mɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ xó ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn jí. Bó ka nɔ lɛ́ vɔ ɖɔ xó ɖó nǔ e nyí nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ vɔ kpa gigo nú yě ɖo fí. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e kpɔ́n mi ɖe ɔ́, nɔví mitɔn, xɔ́ntɔn mitɔn, Dah Mehou Kpɔcɛjí Rabitan, é sín gbe se mi ɖe bó ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ nyɔ̌nuzángbe e wá yi, bó nyí jeudi 14 ɔ́, mǐ bló nǔwiwa ɖé. Nǔwiwa énɛ́ ɔ́ nyí afɔkíklɔ́, è nǎ klɔ́ afɔ nú toví tosi lɛ́ɛ. Afɔkíklɔ́ énɛ́ ɔ́, é nyí ayihúndanú sín nǔ ǎ. Afɔkíklɔ́ énɛ́ ɔ́, é nyí jlǒmɛ sín nǔ ǎ. Afɔkíklɔ́ énɛ́ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ azě wɛ a, bǒ wɛ a, cakatú wɛ a, nǔ ɖěbǔ ɖé bɔ è nǎ dá dó afɔ nú hwɛ, bɔ afɔ hwɛ tɔn ná gɔn zǐzé, afɔ ná wɛn nú we, afɔ ná gblé nú we, afɔ ná jí nú we ɔ́, afɔ ná kplíbɔ́ nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ní má wá gbɛzán towe mɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó te, bó bló ɖo jeudi 14. Mǐ ka dó gbe nú mi mɛ e ɖi nǔ mǐ, bó wá nǔ mɔ̌kɔtɔn sín tɛnmɛ lɛ́ɛ, bó ɖɔ mi ní sɔ́ nukún ɖó te, bó kpɔ́n ɖɔ jí ɖó nǔɖé si kpácá mi káká bɔ é ná nyí ɖɔ afɔ wɛ nǔ ɔ́ wá cí te wá jí nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi sɔ́ ná mɔ ɖo gbɛ mitɔn mɛ ǎ. Hǔn mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔwiwa énɛ́ ɔ́, é kún ka nyí ɖɔ jí ɖó è nɔ bló hwebǐnu wɛ ó. Nyɔ̌nuzángbe gǔdo tɔn ɖě è nɔ mɔ cóbó nɔ ɖu Paskwa sín xwe, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ jeudi saint ɔ́, hwenɛ́nu kɛ́ɖɛ́ jɛ́n è nɔ bló. Hǔn hwɛ mɛ ɖé ba ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ ɔ́, ma vɛ sín ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn jɛ́n mǐ sɔ́ si bló nú we wɛ sín. É lɛ́ vɔ yi xwe ɖě ɔ́ mɛ, ní Paskwa sín xwe ɔ́, é kpo azǎn 3 ɔ́, é wɛ è nɔ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Hǔn mǐ ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ka ɖo gbe mǐtɔn se wɛ, mi mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ, bó wá nɔ gǔdo mǐtɔn ɖo Place des Fêtes hɔnmɛxó tɔn ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ná gbɔn fí bó ná dó gbe tɔn nú mi. Ɖó è ɖɔ jí ɖó sɔ́bítɔ́ ma dó nú gɛ̌nnu ɔ́, é nɔ vɛ́ gɛ̌nnu wɛ. Ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ bɛ́ nǔwiwa élɔ́, bɔ é nyí ɖɔ jí ɖó mǐ ná ɖɔ xó ɖó jigbezán gbɛtɔ́ tɔn wú, mǐ ná ɖɔ xó ɖó du lɛ́ɛ wú ɔ́, un ɖi ɖɔ jí ɖó Bɔ̌yíkɔn, Agbǒmɛ, Agɔnlin, Glazúwe, fí tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖě mǐ gosín bó wá, un mɔ ɖɔ jí ɖó mi kún jó mǐ dó, mi yí gbe nú nǔ mɔ̌kɔtɔn, bó ka ɖɔ kpɔ́n, bó mɔ ɖiɖi tɔn. Hǔn mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔwiwa énɛ́ ɔ́ ɖě mǐ bló ɖo Place des Fêtes hwɛmɛxó tɔn ɖo sɔ yi e wá yi bó nyí samedi 16 ɔ́, mǐ ɖɔ jí ɖó mǐ ná dó gbe tɔn nú mi ɖó mi sukpɔ́ bó gégé. Mi mɛ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi nyí wɔ̌buwɔ́bú bɔ mǐ sɔ́ si xa ǎ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ka ná nyí wiwa. Linlin mitɔn ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ tɔn bǐ xwíí ná nyí wiwa. Nǔ e mi lɛ́n, nǔ e mi ɖɔ, nǔ e mi mɔ ɖɔ jí mi hɛn mi ná bló, bɔ mi ma kpé kpó bó bló ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó sín sɔ yi e wá yi bɔ mi wá nǔ mɔ̌kɔtɔn sín tɛnmɛ ɔ́, mi ná bló kpó awǎjijɛ kpó, bɔ nǔkíko ɔ́, é ná byɔ́ gbɛzán ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ɔ́, étɛ́ ka wɛ? Mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó é ɖo xwe 10 bló wɛ, bɔ mǐ ɖo gbigbɔmɛzɔ́ wa wɛ. Mǐ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo Kútɔ́nu, bó dó gbe nú nɔví mǐtɔn e ɖo Kútɔ́nu lɛ́ɛ. Mǐ bló ɖo Bɔ̌yíkɔn sɔ yi e wá yi ɔ́. Mɛ e ɖo Paɖakú lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo te kpɔ́n mǐ. Mɛ e ɖo totaligbé dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ bǐ xwíí ɖo te kpɔ́n mǐ. É wɛ zɔ́n mǐ ná ɖɔ yědɛɛ ɖɔ jí ɖó è ní nɔ te kpɔ́n mǐ ɖo Paɖakú. Paɖakú ɔ́, fítɛ́ mǐ ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖe? Mǐ ná bló ɖo Centre de l'alphabétisation. Centre de l'alphabétisation ɔ́, é ɖo stade Paɖakú tɔn ɔ́, é kpan nukɔn stade Paɖakú tɔn. Fínɛ́ ɔ́, nǔwiwa ná bɛ́ ɖo gan 5 mɛ, 17h17 é wɛ nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ná bɛ́. É ka ná bɛ́ ɖo 17h17 ɔ́, a nǎ ko ɖo xɔ ɔ́ sá cóbɔ 17h17 ɔ́ ná xo. Ɖó 17h17 nyɛ ná byɔ́ xɔ ɔ́ sá, bɔ nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ná bɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a jǎwe ɔ́, kpɔ́nwun 20 a nǎ hɛn. Kpɔ́nwun 20 énɛ́ ɖě a nǎ hɛn ɔ́, è nǎ ná wěma kpéwún kpéwún ɖé. Wěma énɛ́ ɔ́, étɛ́ a ka ná mɔ ɖ'é jí? Nǔnywɛ́ mǐtɔn, bɔ è nǎ gló azě, è nǎ gló bǒ, è nǎ gló ya, è nǎ mɔ akwɛ́, è nǎ mɔ azɔ̌, è nǎ mɔ client, nǔ mɔ̌kɔtɔn 10 é wɛ mǐ bɛ́ ɖó wěma mɔ̌kɔtɔn jí. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí é ka vɔ ǎ mɛ. Mɛ e nyí nǔwatɔ́ Xwíɖíxwíɖí mɛ e nyí nǔwatɔ́ bó mɔ dó nǔ, bó hɛn ná ná mì nǔnywɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ylɔ́ yě mɛ 10, bɔ è nǎ sɛkpɔ́ mǐ ɖo Parakou, ɖo centre de l'alphabétisation Parakou tɔn, ɖo 1er mai, dimanche 1er mai, é wɛ è nǎ sɛkpɔ́ mǐ ɖo fínɛ́, bɔ yě ɖésú ná ná mì nǔnywɛ́ ɖě è tunwun lɛ́ɛ. È nǎ ná mɛ ɖokpó cí te ɔ́ nǔnywɛ́ atɔ́ɔ́n, mɛ ɖokpó cí te ɔ́ nǔnywɛ́ atɔ́ɔ́n é wɛ ná ná mi, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nyí susu nú mi, bɔ nǔɖé kpácá mi ɔ́, mi sɔ́ besoin bó ná ɖo wezun kán wɛ, bó ná ɖo mɛ lě gɔ́n gbɔn wɛ ǎ. Mi hɛn ɔ́, mi ná bló kpó alɔ mitɔn kpó. Hǔn mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nɔví mǐtɔn e ɖo Parakou, mi mɛ e ɖo Nikki, mi mɛ e ɖo Malanville, mi mɛ e ɖo fí ɖěbǔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní sɛkpɔ́ mǐ ɖo centre de l'alphabétisation Parakou tɔn ɖo 1er mai, dimanche 1er mai. É ná bɛ́ ɖo 17h17, é wɛ nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí bǐbɛ́tɔ́. Hǔn mǐ ná dó gbe nú mi bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔwiwa énɛ́ ɔ́ sín tɛnmɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔɖé tíin bɔ mǐ ɖe tɔ́n. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, è blǒ ɔ́, azě wɛ a, bǒ wɛ a, nǔ e ko nyí nǔ nylakan tɔn ɔ́, ɖěbǔ ɖě si bó ná ɖe sín ayǐkúngban jí fí có ɔ́ xwe 10 ná wá ǎ. Ní a blǒ ján wɛ ɔ́, hǔn gan towe jɛ́n ná xo. Gan e Mawu ɔ́ wlán nú we ɔ́ jɛ́n ná xo. Má ma xwe 10 lě hwenu lě bɔ a bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nǔɖé si sɛ tɛn nú we ǎ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ hɛn caki 5 bó ná wá centre de l'alphabétisation Parakou tɔn. A wǎ fínɛ́ ɔ́, a nǎ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn bó ná xɔ. Ahǒwe mǐtɔn énɛ́ ɔ́, kpódó lanxú ɖokpó kpó, nǔ we ɖě mɔ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ a jɛ xwé gbe ɔ́, a sɔ́ ahǒwe ɔ́, a nǎ sɛ́n ta tɔn. A sɛ́n ta tɔn, a nǎ kun do ɖó xo tɔn mɛ. A kun do ɖó ahǒwe ɔ́ sín xomɛ ɔ́, a nǎ cun ɖa e ɖo nukɔn towe ɔ́, ɖa e ɖo ta towe sín nukɔn fí, a nǎ cun, bó ná bɛ́ ɖó ahǒwe ɔ́ sín do ɔ́ mɛ, bó ná kpa fɛnví towe lɛ́ɛ, alɔví lɛ́ɛ, afɔví lɛ́ɛ, a nǎ kpa kpɛví kpɛɖé kpɛɖé bó ná bɛ́ bǐ xwí ɖ'é mɛ, bó ná sɔ́ xú, kanlin sín xú ɖě a nǎ mɔ ɖ'é jí ɔ́, a nǎ sɔ́ bó ná sɔ́ ɖó do ɔ́ mɛ, bó ná sɔ́ ta e agbo nú nǔ lɔ ɔ́, agbo nú ahǒwe ɔ́, a nǎ sɔ́ ta ɖ'é jí, bó ná sɔ́ kan wiwi ɖokpó, bó ná lɛ́lɛ̌ dó, bó ná lɛ́lɛ̌ dó, bó ná lɛ́lɛ̌ dó káká bɔ è nǎ ba ahǒwe ɔ́ kpo bǐ. Fí ɖěbǔ ɖé a jló we ɔ́, a nǎ kun do dó. A kun do ɔ́, a nǎ sɔ́ ahǒwe ɔ́ ɖó alɔ towe amyɔ mɛ, bó ná ɖɔ: Énɛ́ mɛ, mi mɛ e ɖo kú ce ba wɛ lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ ɖíe ko kú é bó já ɖi nyɛɖée mɛ. A ɖɔ mɔ̌, a nǎ sɔ́ ɖó do ɔ́ mɛ bó ná sú dó. Hwenu e a sɔ́ ɖó do ɔ́ mɛ bó sú dó ɔ́, a nǎ ɖe afɔ ɖokpó bó ná yi nukɔn, bó ná lílɛ́ gǔdo, bó ná kpɔ́n do ɔ́ sɛ́ dó, do ɖě a sú ɔ́, bó ná ɖɔ: Énɛ́ mɛ, mɛ e ka kú ɔ́ nɔ kú azɔn we ǎ mɛ. Xwe 10 mɛ lě hwenu lě ɔ́, nyɛ kpó mi kpó mǐ lɛ́ vɔ́ ɖo kpɔ́, bɔ nǎ ɖo awǎjijɛ mɛ, nǎ ɖo lanmɛsyɛ́n hunsin ɖagbe mɛ, nǎ ɖo jidídɔ́ mɛ dandandan. A nǎ ɖɔ mɔ̌. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ xɔ nǔ we énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ahǒwe énɛ́ ɔ́ kpó lanxú énɛ́ ɔ́ kpó ɔ́, a nǎ mɔ nabí? Caki 5 é wɛ a nǎ mɔ, bó ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn xɔ ɖo centre de l'alphabétisation Parakou tɔn ɖo 1er mai, bɛ́ sín 17h17. Éeǒ, a ka bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó glǒ kpataki wɛ nyí, glǒ tawun wɛ nyí, bɔ è bló glǒ énɛ́ ɔ́, hwɛ mɛ e ka bló glǒ bɔ a mɔ ɖɔ jí glǒ ɔ́ syɛ́n nǔgbó ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ ali nɔ ján mɛ, ali nɔ sú dó mɛ. A bló glǒ énɛ́ ɔ́, bɔ a ma zán ylɔ̌ ɖagbe, ylɔ̌ tɛ́ngbéjú ǎ, a mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ nɔ nɔ gbɛzán mɛtɔn mɛ káká káká nú azǎn 41, 41 jours. É ma ná cí gbɔn mɔ̌ nú we ǎ. A nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ lɛ́ vɔ́ ɖe nǔɖé ɖó tɔ́n ɖó akpá tɔn azɔn ɖokpó, bɔ nǔ e mǐ ɖe tɔ́n ɖó akpá tɔn ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó enveloppe ɖé mɛ wɛ, bɔ enveloppe énɛ́ ɔ́, a nǎ mɔ nǔ vovo ɛnɛ ɖ'é mɛ. A nǎ mɔ akwɛ́wéma mǐtɔn yɔ̌yɔ́ ɖě ma zán kpɔ́n gbeɖé, a nǎ mɔ ɖokpó ɖ'é jí. A nǎ mɔ kpɔ sín anyǔ kpɛɖé ɖ'é jí. A nǎ mɔ xwé e jizo ɔ́, xwé ɖě jizo ɔ́ sín afín kpɛɖé ɖ'é jí, bó ná mɔ atákún ɖokpó. Nǔ ɛnɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wɛ xo kplé, bɔ é bló caki 5, bɔ a bló glǒ sín nǔ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖésú ná ɖo akpá tɔn azɔn ɖokpó a nǎ bló. Bɔ a xɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn bó yi xwé towe gbe ɔ́, a nǎ xɔ gi towe ɖokpó. A xɔ gi ɔ́, a nǎ jó gi ɔ́ dó bɔ ayǐ ná hɔn dó, bɔ a nǎ sɛ́n gi ɔ́ ɖó we. Gi ɔ́ ɖó ná nyí gi ama mɛ tɔn. A sɛ́n gi ɔ́ ɖó we ɔ́, a nǎ kɔn afín, afín e nyí xwé jizo ɔ́ sín afín ɔ́, a nǎ kɔn d'é mɛ ɖó jɛ nukɔn, bó ná sɔ́ kpɔ sín anyǔ ɔ́ d'é mɛ. A nǎ sɔ́ atákún akpa ɖokpó ɔ́ d'é mɛ, bó ná sɔ́ akwɛ́wémanɔ e ma ɖu kpɔ́n gbeɖé ǎ, bɔ é nyí akwɛ́wémanɔ yɔ̌yɔ́ pléplépléplé ɔ́, a nǎ sɔ́ d'é mɛ, bó ná lɛ́ vɔ́ bú gi towe bǐ xwíí ɖó ama tɔn mɛ, bó ná sɔ́ ɖó zɛ̌n mɛ, bó ná sɔ́ ɖó ado jí. É ná húzú akán. Hwenu e é húzú akán ɔ́, a nǎ li, bɔ é ná húzú afín, é ná húzú atín, bɔ zǎnzǎn lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ nɔ wún kpɛɖé ɖó alɔ amyɔ ɔ́ mɛ, bó ná nɔ ɖiɖɔ. A ɖiɖɔ ɔ́, a nǎ nɔ wún sin bó ná nɔ mi ná, alo a nǎ nɔ wún jǐn bó ná nɔ mi ná. A wún bó mi ná ján wɛ ɔ́, étɛ́ a nǎ ɖɔ? A nǎ ɖɔ zonɔ jɛ xwé jí, bɔ tomɛxɔ́sú la ɖě nɔ nɔ avɔ nyikɔ ǎ. Zonɔ jɛ xwé jí, bɔ tomɛxɔ́sú la ɖě nɔ nɔ avɔ nyikɔ ǎ. A ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nǔ ɖagbe ba ɖé a nǎ mɔ. A ɖɔ énɛ́ ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ ɖɔ kpɔnɔ nu hun, kpɔ nu hun égbé ján wɛ ɔ́, ɖo fí ɖěbǔ ɖo ayǐkúngban jí ɔ́, nǔ e émí lɛ́n, nǔ e ba émí ɖe ɔ́, émí ɖó ná mɔ nǔ ɔ́ yí dandan ján wɛ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, caki 5 é wɛ mɔ énɛ́ ɔ́ ɖésú xɔ nyí ɖo nɔ lɔ ɖo gbe nɛ́ gbe ɖo centre de l'alphabétisation Parakou tɔn ɖo dimanche 1er mai. Mi mɛ e ka ɖo Kútɔ́nu, mi mɛ e ɖo Bohicon, mi mɛ e ɖo Glazoué, mi mɛ e ɖo nǔ élɔ́ Afɔligbé dě lɛ́ɛ, Sud lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí mǐ ná xo kan tɔn nú mi, bɔ bɛ́ sín lundi 25, mi yi boutique Océan lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ɔ́, mi ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn bó ná nyí xixɔtɔ́. Bɛ́ sín lundi 25, mǐ ɖo kan tɔn xo nú mi wɛ, ɖó mi mɛ gěgé ɖo biba wɛ. Mi mɛ gěgé tíin bɔ mi kpé wú bó wá nǔ ɔ́ sín tɛnmɛ ǎ. Mi mɛ gěgé tíin bɔ mi wá fínɛ́ gbe ɖé gbe, mi ka kpé wú bó mɔ akwɛ́ bó ná xɔ ǎ. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mǐ ná ɖe akwɛ́ ɔ́, mǐ ná sɔ́ akwɛ́ ɔ́ ɖó aga nú mi ǎ. Akwɛ́ ɖokpó ɖě è sa nyí ɖo Rôle des Arts, akwɛ́ ɖokpó ɖě è sa nyí ɖo Bohicon ɔ́, akwɛ́ ɖokpó mɔ̌kɔtɔn jɛ́n mi ná xɔ nyí ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ. É ka ɖi totaligbé dɔ̌n ǎ. Totaligbé dɔ̌n ɔ́, nǔ élɔ́ centre de l'alphabétisation jɛ́n a nǎ wá bó ná mɔ. Hǔn hwɛ mɛ ɖé ba ɖo Kútɔ́nu, a ɖo Porto-Novo, a ɖo fí tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a ylɔ́ numéro mǐtɔn nyí 94 46 15 75, 94 46 15 75. A ylɔ́ alǒkan énɛ́ ɔ́ ján wɛ ɔ́, fí a nǎ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ xɔ ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nǎ jlɛ́ nú mi, bó ná dó gbe nú mi, bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔɖé ɖe bɔ mǐ ná xlɛ́ mi. Nǔɖé tɛ́ ka wɛ? Célu wɛ. È ylɔ́ ɖɔ parfum Jupiter. Parfum Jupiter ɔ́, mɛ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ ka ná zán parfum mɔ̌kɔtɔn? Parfum énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ nyí poisson lɛ́ɛ, é wɛ ná zán parfum élɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ parfum Jupiter. Ɖó planète e è ylɔ́ Jupiter bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ ayǐ ɖó hwɛ ɖó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é byɔ́ poisson lɛ́ɛ sín xwé gbe, é byɔ́ hweví lɛ́ɛ sín xwé gbe, bó ná nɔ hweví sín xwé gbe káká jɛ 20 décembre. Nǔ mɔ̌kɔtɔn nɛ̌ a ka ná bló bó ná ɖu fɛ́nú, bó ná mɔ fɛ́nú planète Jupiter ɔ́ tɔn? Ɖó è ɖɔ planète Jupiter ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ planète e nɔ hɛn dɔkun wá nú mɛ, mɛ e nɔ hɛn nyɔ̌ná wá nú mɛ, mɛ e nɔ hɛn taɖagbe wá nú mɛ ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn wɛ. Hǔn hwɛ mɛ nyí poisson ɔ́, a nǎ zán parfum élɔ́. Poisson ka ɖo zǐnzán wɛ ɔ́, mɛ nyí cancer ɔ́ ná zán, mɛ nyí scorpion ɖésú ná zán, bó ka ná zán ɖo gbe tɛ́ gbe? Jeudi lɛ́ɛ bǐ, ayǐhɔ́n lě jeudi zǎnzǎn ɔ́, mi lɛ wǔ fó ɔ́, mi ná nɔ kpɛɖé ɖó alɔ mɛ, mi ná nɔ sá ɖó nukún mɛ. Mi sá ɖó nukún mɛ ɔ́, mi ná nɔ dán alɔ sín tókpá wá nukún mitɔn, mi ná ɖɔ émí blá, émí bɛ́ ɖagbe émítɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí wá nukɔn. Un bɛ́ ɖagbe ce lɛ́ɛ bǐ xwíí wá nukɔn, bó ná nɔ súnsún nukún mɛ ná, amlɔ́ jí nyɔ̌ná ɔ́, é ná jɛ agban towe mɛ. Nukɔn yi ná tíin nú hwɛ mɛ nyí cancer, hwɛ mɛ nyí scorpion, hwɛ mɛ nyí poisson. Parfum élɔ́ ɔ́, mǐ sa 3000, bɔ é ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ. Bó ka gosín fínɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǎ xlɛ́ mi alɔganví ɖé. Alɔganví élɔ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ bague richesse de Salomon. Bague richesse de Salomon ɔ́, nabí mǐ nɔ sa nyí? 22 200. Étɛ́ bague énɛ́ ɔ́ nɔ bló? Hwɛ mɛ ɖé bɔ akwɛ́ nɔ gba dó nú we. Hwɛ mɛ ɖé bɔ xélo xélo mɛ jɛ́n a nɔ ɖe. Éeǒ, hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖo nǔ sa wɛ ɔ́, è nɔ ba ná gba akwɛ́ dó alɔ mɛ nú we. Nǔ e a nɔ sa caki 1 ɔ́, gbɛtɔ́ ná wá bó ná ɖɔ 100 000, gbɛtɔ́ ná wá bó ná ɖɔ 8 000, bɔ énɛ́ ɔ́ kɔn jɛ́n hwɛ nɔ ɖe. Azɔ̌ e a nɔ wa, bɔ mɛ ɖokpó wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́, hwɛ kpó mɛ ɔ́ kpó tlɛ wa azɔ̌ ɔ́, azɔ̌ ɖokpó e mi wa ɔ́, mɛ ɖě wɛ sixú yí caki 5, hwenu e ná caki 2 sú hwɛ wɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ charisme, susu ná mɛɖée ɔ́, é hwedó we. Hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖo azɔ̌ ɖé mɛ, bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ mɛ din ɔ́, hwɛ ɖokpó, hwɛ mɛ mi ɖó diplôme ɖokpó ɔ́, mi bɛ́ azɔ̌ gbe ɖokpó ɔ́, égbé din ɔ́, mɛ ɖě wɛ ko nommé tɔn directeur ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ hwɛ din ɔ́ è nɔ ylɔ́ hwɛ ɖɔ doyen, bɔ a nɔ ɖɔ jí ɖó éyɛ́ tunwun mɛ wɛ zɔ́n, éeǒ, hwɛ ɖésú wɛ zɔ́n. Bague richesse de Salomon, é nɔ zɔ́n bɔ ali nɔ hun nú mɛ. Bague richesse de Salomon, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ sɔ́ mɛ su. Bague richesse de Salomon, é nɔ zɔ́n bɔ tɛnmɛ e nyí tɛnmɛ mɛtɔn é nɔ sɔ́ mɛ ɖó tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ. Alɔ aɖisíxwé ɔ́, é wɛ nɔ dó ɖó, alɔví ɖěbǔ ɖo alɔ aɖisíxwé ɔ́. A yǐ akwɛ́ ɖó alɔ mɛ, akwɛ́ sɔ́ ná gba dó nú we ǎ. Gbɛtɔ́ tíin din bɔ xwe élɔ́ mɛ mǐ byɔ́ din ɔ́, é ko mɔ plus de 5 millions, plus de 10 millions. Nǔ e ka bló kpó é kpo din ɔ́, è kanbyɔ́ ɛ din é si ɖɔ ǎ. Ní má nyí mɔ̌ nú we ó. A mɔ akwɛ́ ɔ́, a nǎ zán ɖó ɖě a jlǒ gbɔn ɔ́. Ɖó akwɛ́ ɖěbǔ ɖé wá gbɛtɔ́ gɔ́n ɔ́, ɖě gbɛtɔ́ ba gbɔn ɔ́, é nɔ ba bó ná zán gbɔn, có é ka sɔ́ nɔ nyí mɔ̌ ǎ, ɖó yɛ nylankan lɛ́ɛ nɔ wá dó jɛ̌ngbí jɛ̌ngbí gbɛzán mɛtɔn mɛ. É ma ná cí gbɔn mɔ̌ nú we ǎ, bɔ a mɔ akwɛ́ towe a nǎ zán ɖě a ba gbɔn ɔ́, un ɖi ɖɔ jí ɖó bague ɖokpó ɖě mǐ conseiller nú we ɔ́ ɖíe. È ylɔ́ ɖɔ bague richesse de Salomon. 22 200 é wɛ nɔ sa bague élɔ́. A yi boutique Océan lɛ́ɛ ɖěbǔ mɛ ɔ́, a nǎ sɔ́ akwɛ́ ɖ'ayǐ, bó ná jó numéro de téléphone towe ɖ'ayǐ, bɔ è nǎ bló bague élɔ́, bó ná ylɔ́ bɔ a nǎ yí, bó ná dó alɔ, bó ná kpɔ́n ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ma ná byɔ́ gbɛzán émítɔn mɛ a jí, fɛ́nú ma ná byɔ́ gbɛzán émítɔn mɛ a jí, nukɔnyiyi ma ná byɔ́ gbɛzán émítɔn mɛ a jí. Bague richesse de Salomon ɔ́, mǐ sa 22 200. É ka vɔ ǎ, a gosín bague de richesse de Salomon jí ɔ́, mǐ ɖó bague ɖěvo bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ bague protection de David. Éyɛ́ ɔ́, é nɔ protéger mɛ nú 21 ans. Bague richesse de Salomon ɖě xó un ɖɔ nú we ɔ́, ní a dó bague élɔ́ ɔ́, éyɛ́ nɔ wa azɔ̌ ɖó mɛ jí nú 17 ans. Xwe 17 é wɛ nɔ wa azɔ̌ ná cóbɔ azɔ̌ tɔn nɔ vɔ. Éyɛ́ ɔ́, é nɔ wa azɔ̌ ɖó mɛ jí nú xwe 21, 21 ans de protection. É wɛ é nɔ bló nú mɛ. Éyɛ́ ɔ́, a dó alɔ ɔ́, mɛɖé já wa nǔ xá we, mɛɖé lin nyanya towe, mɛɖé já gbo azě we, mɛɖé já ɖó bǔ we ɔ́, xɛví osú kpó mɛ ɔ́ kpó wɛ nɔ gbo xó yětɔn. Xɛví osú wɛ nɔ gbo xó mɛ mɔ̌kɔtɔn tɔn. È ylɔ́ ɖɔ bague protection de David, BPD. BPD ɔ́, nabí mǐ nɔ sa? 21 100 francs. bɔ é ná protéger we nú 21 ans. Mǐ ní ɖɔ xwe ɖokpó mɛ ɔ́, a ɖo caki 1 zán wɛ, bɔ ɖɔ protection towe ya garantie wɛ, káká nú xwe 21. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ nǔɖěbǔ kún nɔ hɛn éyɛ́ gblé ó. Bɔ protection de David ɔ́, é ɖó ɖɔ è dó, bɔ é jɛ ayǐ, é ɖó ɖɔ è dó, bɔ nǔɖé wɛ, é ɖó ɖɔ è dó, bó sɛkpɔ́ nyɔ̌nu bɔ nǔɖé wɛ, nǔɖé wa mɛ ǎ. Éeǒ, é wɛ tlɛ lɛ́ vɔ́ nyɔ́. Ɖó asi e nyí asi bó ɖo xɔ towe sá, gbɛtɔ́ hɛn ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ nǔ ɖó akɔn nú asi towe. A tunwun mɔ̌ a? Asi e nyí xɔ towe ɖo xɔ towe sá, è hɛn ná lɛ́ dlɛ́n kan n'i bó ná lɛ́ sɔ́ nǔ ɖó akɔn n'i, bɔ a nǎ sɛkpɔ́ asi towe bó ná lɛ́ vɔ́ jɛ awǒvi mɛ. Ní má cí gbɔn mɔ̌ nú we ɔ́, ba protection de David é sín besoin a dǒ. È ylɔ́ ɖɔ BPD. Mi boutique Océan lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi zɔ́n 21 100 francs. Mi zɔ́n ján wɛ ɔ́, azǎn yɔywɛ ɖé ɔ́, è nǎ ylɔ́ mi, bɔ mi ná yí bague mitɔn bó ná dó, bɔ nǔ e nyí azě, nǔ e nyí bǒ, nǔ e nyí ya, nǔ e nyí fo, bɔ è hɛn ná sɛ́ dó we ɔ́, ɖě si sɛkpɔ́ we ǎ, ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó. Un nɔ fɔ́n tɛgbɛ bó nɔ ɖɔ ɖɔ jí ɖó, gbɛ ɔ́ xɔ è nɔ xɔ bó nɔ nɔ mɛ. Gbɛ ɔ́ xɔ è nɔ xɔ bó nɔ nɔ mɛ. A ma ba bó ná nɔ gbɛ ɔ́ mɛ ǎ, hǔn bo jó hwiɖée dó. A ka ba ná nɔ gbɛ ɔ́ mɛ kpɛɖé ɔ́, hǔn bo yá xɔ. A ka já xɔ ɔ́, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ è nɔ zán. Nǔ e nyí nǔ ɖo yɛsímɛ sín akpáxwé lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ è nɔ zán bɔ ɖagbe nɔ tíin nú mɛ. Hǔn mǐ dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ jí. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó, tayanu ɖé tíin bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ savon Saint Michel. É ɖíe. Savon Saint Michel étɛ́ è nɔ bló? É nɔ klɔ́ mɛ. A bló nǔɖé, a sɛkpɔ́ nyɔ̌nu, a sɛkpɔ́ súnnu, bɔ tlóló a ka já zán ylɔ̌ sín nǔɖé, a já zán nukɔnyiyi sín nǔɖé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí savon élɔ́ a hɛn a nǎ lɛ. Hweɖěbǔnu, hweɖěbǔnu é nɔ purifier mɛɖé wɛ. Un bló nǔ élɔ́ din ɔ́, un ka sixú nɔ mɔ̌ din bó ná yi amǐsa, un ka sixú nɔ mɔ̌ din bó byɔ́ mosquée mɛ a, un sixú nɔ mɔ̌ din bó sɛkpɔ́ vodún ce a, lɛ savon élɔ́. É ná purifier we, bɔ Yɛsinsɛn e ɖo te ɖo fínɛ́ ɔ́, Yɛsinsɛn ɔ́ si mɔ we bó nɔ zɔ nú we ǎ. Yɛsinsɛn e ɖo te bɔ a jǎ kpan nukɔn bó ná byɔ́ nǔ ɔ́, nǔ e ba a ɖe a nǎ byɔ́. Savon Saint Michel ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖo glǒ sín akpáxwé, bɔ è nɔ zán ɖo premier jeudi du mois. Mǐ byɔ́ sun yɔ̌yɔ́ mɛ lě ɔ́, nyɔ̌nuzángbe nukɔntɔ́ ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́, a nǎ zán savon élɔ́ cóbɔ gan 12 ná xo zǎn mɛ. Entre 20h et 23h, a zán savon élɔ́ ján wɛ ɔ́, azětɔ́ si yi zǎn jí bó ylɔ́ nyǐkɔ towe bɔ è nǎ wa nǔɖé nú we ǎ. É ylɔ́ nyǐkɔ towe ɖo fínɛ́, è nǎ jó e dó. É ylɔ́ nyǐkɔ towe ɖo fínɛ́, wegɔ́ tɔn lɛ́ɛ ná gbɛ́, bó ná ɖɔ hwɛ ní jó e dó. Énɛ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, savon Saint Michel ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Caki 1 adaɖé é wɛ mǐ sa, bɔ é ɖo boutique Océan lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ. A yi boutique Océan mɛ ɔ́, a nǎ mɔ savon Saint Michel, bó ka ná mɔ savon tɛnmɛ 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 lɛ́ɛ. Boutique Océan fí e ɖe ɔ́, é hwe ǎ. A yi Xɔgbónu a nǎ mɔ mǐ ɖo Dangbé Klúnɔ Vodún hɔnto. A yi Akpákpá a nǎ mɔ mǐ ɖo nǔ élɔ́ Radio Océan sín vɔ̌n mɛ, ɖo imprimerie Túndé sín gǔdo. A wǎ Wlɔgɛdɛ ɔ́, a nǎ mɔ mǐ ɖo feu Ɔkpɛ́ Olúwa tɔn mɛ ɖo fínɛ́. A wǎ Terrain gúdo ɔ́, a nǎ mɔ mǐ ɖo Terrain sín feu ɔ́ gúdo, feu ɖě ɖo Terrain gúdo, è gosín Zǒgbo bó xá ɖó Terrain gúdo tlóló ɔ́, boutique Océan ɖo fínɛ́. Fí e boutique Océan ɖe ɖo to ɔ́ mɛ fí ɔ́, é sukpɔ́. Fí ɖěbǔ ɖé a ɖe ɔ́, vɛ̌ ylɔ́ numéro mǐtɔn e nyí 94 46 15 75, 94 46 15 75. A ylɔ́ ján wɛ ɔ́, fí ɖěbǔ ɖé a nǎ mɔ nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖe ɔ́, è nǎ tínmɛ nú we. Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní bó kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. É ná cɛ nú mi.